Hi students, in last lecture we studied hydrolysis of salts. Hydrolysis of salt means when salt is added in aqueous solution, the aqueous solution may turn acidic, basic, or it may remain neutral depending on nature of salt. So interaction between ions of salt and molecules of water to produce acidity, basicity or neutrality. That process is called as hydrolysis. In last lecture we have seen when salt of strong acid and strong base is added in water, the solution remains neutral, whereas when salt of strong acid and weak base like NH4Cl, which is the salt of strong acid HCl and weak base NH4OH, when salt of strong acid and weak base is added in aqueous solution, that solution turns acidic. Now let's check hydrolysis of salt of strong base and weak acid. As salt is made up of strong base and weak acid, the aqueous solution will become basic in nature. Now consider a strong base NaOH and weak acid CH3COOH. The neutralization reaction between this strong base and weak acid will produce salt and water, and the salt produced is sodium acetate. Now let's add this sodium acetate into aqueous solution. So here we have water which is in equilibrium with its own ions. H2 liquid dissociates into H plus aqueous ions plus OH minus aqueous ions, and they exist in equilibrium. When this salt is added in aqueous solution, CH3 COONA, which is a strong electrolyte, this salt dissociates into CH3 COO minus acetate ions plus Na plus ions, Na plus aqueous. So when CH3 COONA is added in water, it dissociates into acetate ion CH3 COO minus aqueous ions plus Na plus ions. Now the aqueous solution has 4 different type of ions: acetate ion, Na plus ion, H plus ion and OH minus ion. If this Na plus ions interacts with OH minus ions, the possible product of such interaction is NaOH, which is a strong electrolyte. If Na plus ions from aqueous solution combines with OH minus ions, they may form NaOH, but NaOH being a strong electrolyte, it will dissociate back completely into Na plus and OH minus ion. ह्या दोघांमध्ये जर इंटरॅक्शन झालं असतं तर NaOH बनला असता, आणि NaOH एक कसला इलेक्ट्रोलाइट आहे? स्ट्रॉंग इलेक्ट्रोलाइट. तो जर स्ट्रॉंग इलेक्ट्रोलाइट आहे तो परत कंप्लीट डिसोसिएट झाला असता. म्हणजे जेवढे आयन्स कंबाईन झाले NaOH बनवायला, तेवढे सगळेच्या सगळे आयन्स परत डिसोसिएट झाले Na प्लस OH मायनस आयन्स बनवायला. त्यामुळे ह्या दोघांमध्ये काही इंटरॅक्शन होणार नाही, का तर पॉसिबल प्रोडक्ट इंटरॅक्शनचा काय? स्ट्रॉंग इलेक्ट्रोलाइट. तर अशा आयन्समध्ये इंटरॅक्शन होत नाही. नाउ if acetate ions interact with H plus ions, the possible product of such interaction is CH3COOH, acetic acid. Acetate ions आणि H plus ions जर एकमेकांबरोबर झाले कंबाईन, तर जो प्रोडक्ट बनेल aqueous solution मध्ये तो असेल weaker acid CH3COOH. And being a weaker component, it will not dissociate back completely into H plus and CH3COO minus. की सपोज आपल्याकडे aqueous solution मध्ये 100 acetate ions आहेत, 100 H plus ions आहेत, तर 100 CH3COO minus 100 H plus बरोबर कंबाईन झाले तर 100 बनले CH3COOH चे मॉलिक्युल्स. पण 100च्या 100 मॉलिक्युल्स याचे परत तुटणार नाहीत 100 H plus मध्ये आणि 100 acetate ions मध्ये, का तर हा कसला इलेक्ट्रोलाइट आहे? वीक इलेक्ट्रोलाइट. So when acetate ions interact with H plus ions, the possible product of such interaction is a weak acid CH3COOH,
being a weak acid, it will not dissociate back completely into H plus and CH3COO minus ions. That means acetate ions will undergo hydrolysis reaction, and during this hydrolysis reaction, these acetate ions decreases concentration of H plus ions from this aqueous solution. acetate ions H plus बरोबर कंबाईन झाले तर H प्लसचं कॉन्सन्ट्रेशन OH मायनस पेक्षा काय होणार आहे, डिक्रीज होणार आहे. तर या हायड्रॉलिसिस रिॲक्शनमध्ये कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ H प्लस आयन्स डिक्रीजेस दॅन कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ OH मायनस आयन्स. ॲक्वेस सोल्युशनमध्ये जर OH मायनस आयन जास्त आहेत H प्लस आयनपेक्षा तर ॲक्वेस सोल्युशन बनणार आहे बेसिक. का तर OH मायनसचं कॉन्सन्ट्रेशन जास्त आहे H प्लसपेक्षा. का तर ॲसिटेट आयन्सने H प्लस आयन्स काढून घेतले हायड्रॉलिसिस रिॲक्शनमध्ये, सोल्युशन बनलं बेसिक. इफ सोल्युशन इज बेसिक, pH ऑफ सोल्युशन इज ग्रेटर दॅन 7. आणि बेसिक सोल्युशन असेल तर बेसिक सोल्युशनमध्ये रेड लिटमस चेंजेस इट्स कलर टू ब्ल्यू. तर अशा सॉल्टचं सोल्युशन हायड्रॉलिसिस ऑफ सॉल्ट ऑफ स्ट्रॉंग बेस अँड वीक ॲसिड. Stronger component always gives its nature to aqueous solution. So in this salt, stronger component is a base, hence solution also becomes basic. This process is called as hydrolysis reaction. That's it. Now the hydrolysis reaction, out of these two ions from the salt, only CH3COO minus ions undergoes hydrolysis. So the hydrolysis reaction can be written as only these ions, negatively charged ions, CH3COO minus aqueous ions reacts with H2O liquid, H plus and OH minus ions to produce weaker acid CH3COOH aqueous plus OH minus ions. ते दिसतंय की ॲसिटेट आयन्स आहेत ते वॉटरमधले काय काढून घेत आहेत H, आणि मग वॉटरमध्ये एक्स्ट्रा काय शिल्लक राहत आहे OH मायनस आयन. सो दिस हायड्रॉलिसिस रिॲक्शन इंडिकेट्स दॅट वन ऑफ द प्रोडक्ट ऑफ दिस हायड्रॉलिसिस रिॲक्शन इज OH मायनस आयन. सोल्युशन बिकम्स बेसिक. सपोज कन्सिडर इनिशियल कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ दिस सॉल्ट इज C. हा सॉल्ट वॉटरमध्ये ॲड केला, सॉल्ट इटसेल्फ इज अ स्ट्रॉंग इलेक्ट्रोलाइट, तर सॉल्ट कम्प्लिटली डिसोसिएट होणार CH3COO मायनस आयनमध्ये Na प्लस आयनमध्ये. सो इलेक्ट्रोलाइट इज CH3COO Na. It is a strong electrolyte. It will dissociate completely. It is not a reversible process into CH3COO minus aqueous plus Na plus aqueous. Suppose initially आपल्याकडे स्टार्टला, सपोज इनिशियली आपल्याकडे याचं कॉन्सन्ट्रेशन होतं C, आणि हे तर अजून फॉर्म व्हायचे का आता आपण सोडियम ॲसिटेट ॲड करणार आहे वॉटरमध्ये. When sodium acetate is added in water, it will dissociate completely. तर जेवढा घेतला होता तेवढा सगळा डिसोसिएट होणार. मग आपण म्हणणार आहे फायनली आतमध्ये तर हा काही शिल्लक राहणार नाही, स्ट्रॉंग इलेक्ट्रोलाइट आहे, अक्का तुटून गेला 1:1. हे याचे जर C मोल्स तुटले तर याचे फॉर्म होणार आहे C मोल्स, आणि याचे पण फॉर्म होणार आहे C मोल्स. सो कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ ॲसिटेट आयन्स इज C सोल्युशनमधलं. आणि हायड्रॉलिसिस रिॲक्शन, तर ड्युरिंग हायड्रॉलिसिस रिॲक्शन जेवढे CH3COO मायनस प्रेझेंट आहेत ॲक्वेस सोल्युशनमध्ये सगळेच्या सगळे तर काही हायड्रोलाइज होणार नाहीत का, तर रिॲक्शन काय रिव्हर्सिबल. ॲसिटेट आयन्स इंटरॅक्ट्स विथ वॉटर टू प्रोड्यूस CH3COOH अँड few molecules of CH3COOH dissociates back into acetate ion. It is a reversible process, hydrolysis reaction. So degree of hydrolysis is H, which is similar to degree of dissociation alpha. Here H is called as degree of hydrolysis. Ki out of total molecules of acetate ion, how many molecules undergoes hydrolytic reaction? It is represented by H, where H is equal to number of moles of CH3COO minus hydrolyzed divided by total number of CH3COO minus initially present.
So we know initially we have concentration C of acetate ions, and as H2 is present in excess, it is a pure liquid, its concentration is taken as constant or unity. So let's say its concentration is constant. CH3COOH and OH minus ions are formed at equilibrium. So when equilibrium is attained, when equilibrium is attained in this hydrolysis reaction, out of concentration C into H will be hydrolyzed. So out of C into H will undergo hydrolysis. So amount of acetate ions remain unhydrolyzed, initially present minus hydrolyzed, C minus CH. These are the number of molecules or moles of CH3COO minus ions, those remain unhydrolyzed. If CH molecules of acetate ions undergoes hydrolysis reaction, they will produce same CH molecules or CH moles of acetic acid and CH moles of OH minus ions. तर यांचं कॉन्सन्ट्रेशन असेल इक्विलिब्रियमला CH, यांचं पण कॉन्सन्ट्रेशन असेल इक्विलिब्रियमला CH. तर आपण काढणार आहे pH ऑफ सच अ सोल्युशन, की एखादा तुम्ही सॉल्ट ॲड केला तर ॲक्वियस सोल्युशनचा pH काय असेल. इफ pH इज ग्रेटर दॅन 7, solution will be basic. If pH is less than 7, aqueous solution will be acidic, and if pH is exactly 7, then that solution is neutral. तर equilibrium establish झाला hydrolysis reaction मध्ये, ते आपल्याला सांगतं at equilibrium concentration of OH minus ions in aqueous solution is C into H. हे OH minus ions कॉन्सन्ट्रेशन आहे इक्विलिब्रियमचं, आणि जी हायड्रॉलिसिस रिॲक्शन आहे याचा आपण लिहूयात इक्विलिब्रियम कॉन्स्टंट. इक्विलिब्रियम कॉन्स्टंट ऑफ हायड्रॉलिसिस रिॲक्शन इज रिप्रेझेंटेड ॲज KH. इक्विलिब्रियम कॉन्स्टंट फॉर हायड्रॉलिसिस रिॲक्शन. कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट्स, concentration of CH3COOH into OH minus ions divided by concentration of acetate ions. Concentration of H2 is considered as unity, CH3COO minus. So KH is equal to concentration of acid at equilibrium. Concentration of acid at equilibrium is C into H multiplied by concentration of OH minus ions at equilibrium is CH. Stoichiometry is 1:1. So its concentration is same as acetate ions, CH, acetic acid, and concentration of acetate ions is C into bracket 1 minus H. C minus CH means C into bracket 1 minus H. 1 C gets cancelled out. KH is equal to C into H square divided by 1 minus H. KH is equal to CH square divided by 1 minus H. And we know that degree of hydrolysis is very less than 1. If that degree of hydrolysis H is very less than 1, 1 minus H is almost considered equal to 1. So when degree of hydrolysis H is very less than 1, 1 minus H is almost taken equal to 1. So KH can be written as KH is equal to C into H square. KH is written as C into H square. Similar expressions we have obtained in hydrolysis of salt of strong acid and weak base, where instead of OH minus ions there are H plus ions. Concentration of H plus ions is CH. Here concentration of OH minus ions is CH, and value of KH is same in both the expressions, whether it is a salt of strong acid and weak base or salt of strong base and weak acid. KH is C into H square. Now H can be written as H is equal to square root of KH
divided by C. Degree of hydrolysis H is equal to square root of KH divided by C. Now let's take dissociation of weak acid CH3COOH. It dissociates into CH3COO minus aqueous plus H plus aqueous. Now the equilibrium constant for this dissociation of weak acid is represented as Ka. Equilibrium constant for dissociation of weak acid, Ka is equal to concentration of H plus ions into concentration of CH3COO minus divided by concentration of CH3COOH. Now let's take product of KH into Ka. Product of KH into Ka. KH is CH3COOH into OH minus ions divided by acetate ions CH3COO minus, and Ka is H plus into CH3COO minus divided by CH3COOH. CH3COOH, CH3COOH, CH3COO minus, CH3COO minus gets cancelled out. KH into Ka is equal to concentration of H plus ions into concentration of OH minus ions. Now the ionic product of concentration of H plus ions and OH minus ions is equal to Kw, ionic product of water. So KH into Ka is equal to Kw. KH into K is equal to Kw, whereas in last expression for hydrolysis of salt of strong acid and weak base, the expression is KH into Kb is equal to Kw. Now this KH can be written as Kw divided by Ka. KH can be written as Kw divided by Ka. So H is equal to square root of. Now H is equal to square root of KH means Kw divided by Ka. Kw divided by Ka divided by concentration C. Or we can write H is equal to square root of Kw divided by Ka into C. H is equal to square root of Kw divided by K into C. Now the concentration of OH minus ions at equilibrium is C into H. If concentration of OH minus ions at equilibrium is C into H, concentration of OH minus ions is equal to C into value of H is square root of Kw divided by Ka into C. Let's simplify it. Concentration of OH minus ions is equal to square root of Kw into C divided by Ka. Let's take log on both the sides of this equation. Log of concentration of OH minus ions is equal to 1/2. 1/2 into log of Kw plus log of C minus log of Ke. Now let's multiply this expression by negative sign so that we can get pOH of solution. Negative logarithm of concentration of OH minus ions means pOH of this solution. So let's multiply by negative sign. Minus log of
concentration of OH minus ions is equal to 1/2 into bracket minus log of Kw minus log C multiplied by minus sign, minus become plus, minus log of Ke. Minus will become plus. So here log of OH minus ions is equal to 1/2 log of Kw plus log C minus log K. When we multiply by minus sign, minus log of Kw plus into minus log C minus into minus log K. Minus log of concentration of OH minus ion is nothing but pOH of aqueous solution is equal to 1/2 into bracket minus log of Kw means pKw minus log C as it is, minus log C minus log of Kw means pK value. So it is the expression for pOH of this solution. It gives expression for pOH of hydrolysis of salt of strong base and weaker acid. We can find pH of the solution. We know the relationship between pH and pOH. pH plus pOH is equal to pKw, or at 25 degrees Celsius pH plus pOH is equal to 14. pH plus pOH is equal to 14 because Kw is 10 raised to minus 14 at 25 degrees Celsius. So pH is calculated as pKw minus pOH. pH is equal to pKw minus 1/2 into bracket pKw minus log C minus pK. pH is equal to pKw minus 1/2 pKw plus 1/2 log C minus plus 1/2 pKa. pKw minus half pKw, it gives half pKw. pH is equal to half pKw plus half log C plus half pKa. So pH is equal to 1/2 into bracket pKw plus pKa plus log C. It gives pH of a solution in which salt of strong base and weak acid is added. For this you can put this pKw as a 14 at 25 degrees Celsius. Now let us consider hydrolysis of salt of weak acid and weak base. It has 3 different cases. Now let us take hydrolysis of salt of weak acid and weak base. Here the nature of resultant aqueous solution depends on Ka and Kb values. If both the components are weak, their strength decides nature of aqueous solution. If Ka value of acid is greater than Kb value for base, Ka value is greater than Kb value of base, that means
this weaker acid is stronger than this weaker base. If weaker acid is stronger than weaker base, then salt solution will be acidic in nature. Let's take few examples. Now consider weak acid CH3 COOH. This weak acid has Ka value 1.8 into 10 raised to minus 5. Weak base NH4OH has same strength, Kb is equal to 1.8 into 10 raised to minus 5. HF, it has Ka value 7.2 into 10 raised to minus 4, and HCl, it has Ka value 4 into 10 raised to minus 10. Now if we consider three different salts, salt between these two, CH3COOH and HF. CH3COOH and HF will result in formation of salt between CH3COOH and NH4OH. These are weak acids. Acid, and here it is weak base NH4OH. So acid base neutralization reaction between these two acid and bases will form salt ammonium acetate CH3COONH4. Ammonium acetate, it is a salt of weak acid CH3COOH and weak base NH4OH. For this salt, strength of acid is exactly same as strength of base. Salt solution of such salt is always neutral. pH is equal to 7. Now if we consider a salt between this weaker base and weaker acid, NH4OH and HF, neutralization reaction between them will produce salt ammonium chloride NH4F. Ammonium chloride, it is a salt of weak base NH4OH and weak acid HF. Out of this Kb and Ka values, this Ka value is 10 times stronger than Kb value. That means this weaker acid HF is stronger than weaker base NH4OH. For this salt, weaker acid is stronger than weaker base. K is greater than Kb. That means aqueous solution of such salt will be acidic. pH of such solution is less than 7. And if we consider a salt between weak base NH4OH and weak acid HCN, NH4OH and HCN on neutralizing gives NH4CN, ammonium cyanide, NH4CN. This salt is a salt of weak base NH4OH and weak acid HCN. Out of these two values, Kb and Ka value, 10 raised to minus 5, 10 raised to minus 10. That means this Kb value is 10 raised to approximately 10 raised to 5 times greater than Ka value. Ka value is smaller than Kb value. Out of these components, this weaker base is 10 raised to 5 times stronger than weaker acid. If base is stronger than acid, this solution will be basic in nature with pH is greater than 7. So when salt is made up of weak acid and weak base, the nature of aqueous solution depends on strength of those weak components. Out of those weak components, acid may be stronger than base, solution will be acid, or base may be stronger than acid, then that solution will be basic. Or if both weak acid and weak base have same strengths, then solution will remain neutral. Now let us take a salt NH4F. Let us consider a salt NH4F. Consider a salt NH4F, ammonium chloride.
This salt is produced by neutralization reaction between NH4OH, whose Kb value is 1.8 into 10 raised to minus 5, and weak acid HF, whose Ka value is 7.2 into 10 raised to minus 4. Now the case is Ka value is greater than Kb value. Ka value is greater than Kb value, that means acid is slightly stronger than base, because Ka value is directly proportional to acidity and Kb value is directly proportional to basicity. Acidity of any acid is directly proportional to Ka value, whereas basicity is directly proportional to Kb value. And Ka and Kb means NH4OH dissociates to NH4 plus OH minus. For this dissociation, the dissociation constant for this reaction is Kb. And for HF weak acid dissociates into H plus aqueous, F minus aqueous. For dissociation reaction, the equilibrium constant is Ka. And right now this Ka value is approximately 10 times greater than Kb value. 10 times greater than Kb value means the rate of forward reaction. If we have taken same amount of NH4OH and HF in two different aqueous solution, this HF has more tendency to undergo dissociation than NH4OH, because Ka is equal to concentration of H plus into F minus divided by concentration of HF, whereas Kb is equal to concentration of NH4 plus into concentration of OH minus ion divided by concentration of NH4OH. If in two different containers, in 1 liter of water we add 1 mole of HF and 1 mole of NH4OH, then dissociation of 1 mole of HF is more than dissociation of 1 mole of NH4OH, because Ka value is greater than Kb value, and Ka value is directly proportional to H plus and F minus ions. Kb value is directly proportional to NH4 and OH minus ion. That means when Ka is greater than Kb, H plus and F minus ions are more than NH4 and OH minus ions. Here we have water, H2O liquid, which is dissociated into own ions, H plus aqueous plus OH minus aqueous. And we have added a salt NH4F into this aqueous solution. So when ammonium chloride is added, NH4F is added, it will dissociate completely into NH4 aqueous plus F minus aqueous. Now both these ions from the salt will undergo hydrolysis reaction, because the interaction products of both these components of the salt are weaker acids and weaker base. When F minus ions from the aqueous solution interacts with H plus ions, when F minus ions from the aqueous solution interacts with H plus ions from the water, the possible product of this interaction is HF, which is a weak acid. It will not dissociate back completely into H plus and F minus ions. म्हणजे काय बाबा की aqueous solution मधले आत्ताचे काही F minus ions H plus बरोबर कंबाईन होणार आणि बनवणार HF, आणि हा HF जेवढा बनेल तेवढा परत डिसोसिएट होणार नाही माघारी H plus आणि F minus मध्ये. म्हणजे ऍक्च्युअली वॉटर मधलं जे H plus आयनचं कॉन्सन्ट्रेशन आहे ते आता होणार आहे डिक्रीज. खाल तुमच्याकडे प्रोडक्ट बनला HF की जो माघारी परत तुटला नाही, आणि जर कंप्लीट तुटला नाही तर परत सगळे H प्लस मिळणार नाहीत, म्हणजे Hचं कॉन्सन्ट्रेशन काय झालं डिक्रीज झालं. एक्झॅक्टली सिमिलर
NH4 ions from the aqueous solution will also interact with OH minus ions from the aqueous solution. आता हे NH4 प्लस OH मायनस बरोबर जर इंटरॅक्ट झाले तर प्रोडक्ट बनणार आहे NH4OH विच इज ऑल्सो वीक प्रोडक्ट. तर ज्यावेळेस NH4 प्लस OH मायनस बरोबर झाले इंटरॅक्ट प्रोडक्ट बनला NH4OH की जो वीक आहे तर तो माघारी परत तुटणार नाही सगळ्या OH आणि सगळ्या NH4 प्लस मध्ये. म्हणजे जे दोन्ही आयन्स सॉल्ट मधले दोन्ही आयन्स त्यांचं होणार आहे हायड्रॉलिसिस. NH4 plus ions combines with OH minus ions to produce NH4OH which will not dissociate back completely into OH minus ions and NH4 plus ions. That means concentration of OH minus ions in aqueous solution decreases. Similarly, F minus ions from aqueous solution interacts with H plus ions of water and forms HF which is a weak electrolyte which will not also dissociate back completely into H plus and F minus ions. This reaction also decreases concentration of H plus ions from the aqueous solution. तथा aqueous solution मधले H plus ion पण कमी करतोय आणि OH minus ion पण कमी करतोय आपण. पण हे दोघांचं जे कमी होण्याचं प्रमाण आहे ते सेम नसणार आहे का तर ऍसिड आणि बेसिस त्यांच्या स्ट्रेंथ्स आहेत डिफरंट. की आपल्याकडे हे जे ऍसिड बनलंय HF त्याची थोडीशी स्ट्रेंथ NH4OH पेक्षा जास्त आहे. Ka इज ग्रेटर दॅन Kb. म्हणजे जे ऍसिड बनलंय आपल्याकडे HF हा वीक कंपोनंट हा माघारी तुटायची टेंडन्सी जास्त आहे आणि NH4OH तुटायची टेंडन्सी काय कमी. तर तुमच्याकडे सॉल्ट मधले जेवढे NH4 प्लस आहेत OH मायनस बरोबर कंबाईन झाले NH4OH बनला काही NH4OH तुटतील माघारी OH मायनस प्रोड्यूस करतील. पण F मायनस आयन्स H प्लस बरोबर कंबाईन झाले जो HF बनणार आहे त्याच्यामधले जास्त मॉलिक्युल्स माघारी तुटणार आहेत. जास्त मॉलिक्युल्स HF चे डिसोसिएट झाले तर H प्लसचं कॉन्सन्ट्रेशन OH मायनस पेक्षा ॲक्वेस सोल्युशनमध्ये काय असणार आहे जास्त असणार आहे. का तर त्यातल्या त्यात हे जे ॲसिड आहे Ka Kb याची स्ट्रेंथ जास्त Ka व्हॅल्यू जास्त डिसोसिएशन कॉन्स्टंट जास्त म्हणजे हा जो HF मॉलिक्यूल आहे हा जास्त तुटणार आहे कुणापेक्षा NH4OH पेक्षा. आणि हा जर जास्त तुटला तर आतमध्ये कुणाचं कॉन्सन्ट्रेशन जास्त असणार आहे H प्लसचं. तर अशा सोल्युशनमध्ये कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ H प्लस आयन्स इज मोर दॅन कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ OH मायनस आयन अँड सच सोल्युशन विल बी ॲसिडिक. तर हेच मगाशी इकडे एक्सप्लेन केलं की ज्यावेळेस आपल्याकडे सॉल्ट बनेल वीक ॲसिड आणि वीक बेसचा त्यावेळेस ह्या दोघांमध्ये दोघांची स्ट्रेंथ सेम आहे का डिफरंट आहे त्याच्यावरती डिपेंडंट असेल नेचर ॲक्वेस सोल्युशनचं. तर आत्ता इकडे काय झालं Ka व्हॅल्यू होती Kb पेक्षा जास्त. ह्या दोन्ही वीक ॲसिड आणि वीक बेसमध्ये ॲसिड थोडा स्ट्रॉंगर होता म्हणून सोल्युशनला नेचर पण ॲसिडचं मिळालं. सोल्युशन कसलं बनलं ॲसिडिक. का तर हे दोन ॲसिड्स आणि बेस ज्यावेळेस आतमध्ये बनले त्यावेळेस दोघांची माघारी तुटायची टेंडन्सी होती डिफरंट. HF माघारी जास्त तुटला म्हणून आतमध्ये जास्त कोण प्रोड्यूस झाले H प्लस आणि H प्लसचं कॉन्सन्ट्रेशन OH मायनस पेक्षा जास्त झालं सोल्युशन बनलं ॲसिडिक. न आता दुसरा सॉल्ट कन्सिडर करू आपण. Now let's consider a salt between HCl whose Ka value is 4 into 10 raised to minus 10 and weak base NH4OH whose Kb value is 1.8 into 10 raised to minus 5. दोघेही वीक आहेत का तर दोघांचे इक्विलिब्रियम कॉन्स्टंट आहेत 10 रेस टू मायनस 10 10 रेस टू मायनस 5 म्हणजे डिसोसिएट व्हायच्या टेंडन्सी कमी आहेत. पण त्यातल्या त्यात NH4OHचा Kb Ka पेक्षा जास्त आहे. म्हणजे जी Kb व्हॅल्यू आपल्याकडे आहे Kb इज इक्वल टू कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ NH4 प्लस इंटू कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ OH मायनस डिवायडेड बाय कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ
NH4OH आणि Ka व्हॅल्यू आहे, Ka व्हॅल्यू आपण अशी रिप्रेझेंट करणार, Ka इज इक्वल टू कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ H प्लस इंटू कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ Cn मायनस डिवायडेड बाय कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ HCl. K is equilibrium constant for dissociation of HCl. Kb is dissociation constant for dissociation of NH4OH. तर जेवढी Kb व्हॅल्यू जास्त तेवढे आतमध्ये काय बनणार आहेत, NH4 प्लस OH मायनस जास्त बनणार. जेवढी Ka व्हॅल्यू जास्त तेवढे आतमध्ये काय बनणार, जास्त आयन्स बनणार. तर NH4OH आणि HCl डिसोसिएट व्हायची टेंडन्सी आपण मेजर करतो इन टर्म्स ऑफ Ka अँड Kb. आणि सध्या Kbची व्हॅल्यू Ka पेक्षा जास्त आहे. Kbची व्हॅल्यू Ka पेक्षा जास्त आहे, तर हा जास्त आयन बनवणार आहे H प्लस आणि Cl मायनस पेक्षा. म्हणजे ज्यास वॉटरमध्ये आपण ॲड करणार सेम अमाऊंट ऑफ HCl अँड NH4OH. 1 लिटर वॉटर घेतला, 1 लिटर वॉटरमध्ये 1 मोल HCl, 1 मोल घेतला NH4OH आणि ॲड केले, तर NH4OH जास्त डिसोसिएट होणार का, तर त्याची डिसोसिएशनची टेंडन्सी जास्त आहे HCl पेक्षा. आता कन्सिडर करू आपण ॲक्वियस सोल्युशनमध्ये डिफरंट आयन्स. तर H2O लिक्विड ऑन ऑटोप्रोटोलिसिस गिव्स H प्लस ॲक्वियस प्लस OH मायनस ॲक्वियस. आणि आता ह्या दोघांमध्ये रिॲक्शन झाली न्यूट्रलायझेशन HCl आणि NH4OH मध्ये, तर दोघांच्या न्यूट्रलायझेशन रिॲक्शनमध्ये आपल्याकडे बनणार आहे NH4Cl प्लस H2 न्यूट्रलायझेशन रिॲक्शन, सॉल्ट प्लस वॉटर. आणि हा जो सॉल्ट बनला इट इज अ सॉल्ट ऑफ वीक बेस NH4OH, वीक ॲसिड HCl. तर अमोनियम सायनाइड NH4Cl ह्याला ॲड केला मी वॉटरमध्ये की हा डिसोसिएट होणार कम्प्लिटली. कशामध्ये, हा डिसोसिएट होणार Cl मायनस ॲक्वियसमध्ये प्लस ammonium ions NH4 aqueous. So when this salt is added in water, now the solution contains 4 different ions NH4 plus Cl minus H plus and OH minus ions. Now oppositely charged ions may interact with one another. If H plus ions interacts with Cl minus ions from the solution, the possible product of such interaction is HCl, which is a weak acid which will not dissociate back completely into H plus and Cl minus ions. That means this hydrolysis reaction is going to decrease concentration of H plus ions from the solution. हे Cl minus ions वॉटर मधले काही H plus काढून घेणार आहेत आणि काय बनवणार आहेत HCl, वीक इलेक्ट्रोलाइट की जो माघारी कंप्लीट तुटणार नाही. कंप्लीट तुटला नाही माघारी तर आतमधल्या H plus चं कॉन्सन्ट्रेशन काय होणार आहे, डिक्रीज होणार आहे. Similarly, NH4 ions from aqueous solution will also interact with OH minus ions from water to form NH4OH, which is a weak base. And that weak base this weak base will not also dissociate back completely into OH minus and NH4 plus ion. हा weak base जर माघारी कंप्लीट तुटला नाही तर आतमध्ये जेवढे OH मायनस आधी होते तेवढे प्रोड्यूस होणार नाहीत, तर OH मायनस पण काय होणार आहेत, कमी होणार आहेत. तर हायड्रॉलिसिस रिॲक्शनमध्ये हे आयन्स OH मायनसचं कॉन्सन्ट्रेशन डिक्रीज करणार, Cl मायनस आयन H प्लसचं कॉन्सन्ट्रेशन डिक्रीज करणार. आता ॲसिडिक नेचर डिपेंडंट आहे, ॲसिडिक किंवा बेसिक नेचर सोल्युशनचं डिपेंडंट आहे स्ट्रेंथ्सवरची, की तुमच्याकडे जे प्रोडक्ट फॉर्म झाले HCl आणि NH4OH त्यांच्यामध्ये माघारी तुटायची प्रोबॅबिलिटी जास्त कोणाची आहे, तर सध्या सिच्युएशन काय, द Ka इज लेस दॅन Kb. Ka इज लेस दॅन Kb. बेसची तुटायची प्रोबॅबिलिटी ॲसिडपेक्षा जास्त आहे. हा बेस आहे, माघारी जास्त डिसोसिएट होणार आहे, तर माघारी जर जास्त डिसोसिएट झाला तर OH मायनस आयनचं कॉन्सन्ट्रेशन H प्लस पेक्षा काय असणार आहे, जास्त असणार आहे. The hydrolysis product of these two reactions is HCl and NH4OH. Out of HCl and NH4OH, tendency to dissociate back into its own ions is more for base NH4OH. Hence, concentration of OH minus ions in aqueous solution is greater than H plus ions.
ह्या सोल्युशनमध्ये H प्लस आयन्सपेक्षा OH मायनस आयनचं कॉन्सन्ट्रेशन असणार आहे जास्त, आणि OH मायनस आयनचं कॉन्सन्ट्रेशन जर H प्लसपेक्षा जास्त असेल तर सोल्युशन बाबा कसलं असणार आहे, बेसिक. का तर हा जो सॉल्ट बनला आहे वीक ॲसिड आणि वीक बेसमधून, त्याच्यामध्ये दिस वीक बेस इज स्लाइटली स्ट्रॉंगर दॅन ॲसिड. इफ बेस इज स्ट्रॉंगर दॅन ॲसिड, solution will become basic. The solution बनलं basic. Now consider a third salt which is made up of weak acid and weak base of इक्वल स्ट्रेंथ्स. तर आपल्याकडे वीक ॲसिड CH3COOH, वीक बेस NH4OH अँड Ka equal to Kb. That means tendency of NH4OH to dissociate into own ions is same as tendency of molecules of acetic acid to dissociate into its own ions. एची डिसोसिएशनची आणि एची डिसोसिएशनची टेंडन्सी दोघांची काय, सेम. का तर दोघांच्या Ka आणि Kb व्हॅल्यूज आहेत सेम. तर दोन ॲसिड आणि हा बेसमध्ये रिॲक्शन झाली तर आपल्याकडे फॉर्म होणार आहे CH3COONH4, अमोनियम ॲसिटेट सॉल्ट. तर इकडे आपण घेतला वॉटर, H2O liquid dissociates into बाबा H plus aqueous plus OH minus aqueous, वरून ॲड केला सॉल्ट सोडियम, सॉरी अमोनियम ॲसिटेट, इट विल डिसोसिएट इंटू ॲसिटेट आयन CH3COO minus aqueous plus ammonium ions NH4 plus aqueous. Now the solution contains 4 ions. Out of these 4 ions, NH4 plus ions will interact with OH minus ions, and the interaction product of these ions is weak base NH4OH. तर NH4 प्लसचं हायड्रॉलिसिस झालं OH मायनस बरोबर, तर OH मायनस आयन्स होणार कमी वॉटरमधले. का तर NH4 प्लस OH मायनस बरोबर रिॲक्शन करणार आणि फॉर्म करणार NH4OH which is a weak base that will not dissociate back completely into NH4 and OH minus ions. कंप्लीट डिसोसिएशन होत नाही, तर NH4 प्लस OH मायनसला घेणार काढून वॉटरमधला, OH मायनसचं कॉन्सन्ट्रेशन होणार डिक्रीज. एक्झॅक्टली सिमिलर ॲसिटेट आयन्स फ्रॉम ॲक्वियस सोल्युशन विल इंटरॅक्ट विथ H plus ions from aqueous solution to form CH3COOH, which is a weak acid. If it is a weak acid, it will also not dissociate back completely into H plus and CH3COO minus ion. This interaction will decrease H plus ions from aqueous solution. This interaction will decrease OH minus ions from aqueous solution. Now, as strength of both these acids and bases is same, their tendency to dissociate back completely, their tendency to dissociate into their ions is also same. दोघांची स्ट्रेंथ जर सेम आहे तर दोघांची तुटण्याची टेंडन्सी पण सेम आहे. तर या दोघांमध्ये इंटरॅक्शन झालं, NH4OH बनला, तर NH4OH जेवढा माघारी तुटणार आहे सेम CH3COOH माघारी तुटणार आहे. तर आतमध्ये OH मायनस आणि H प्लस आयन दोघांचं कॉन्सन्ट्रेशन राहणार आहे सेम. कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ H प्लस आयन्स विल बी सेम ॲज कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ OH मायनस आयन्स. सच सोल्युशन्स आर न्यूट्रल. की अशा सॉल्टची जी सोल्युशन्स असणार आहेत ज्यांच्यामध्ये वीक ॲसिड आणि वीक बेस इक्वल स्ट्रेंथचे असतील, की ज्यांची डिसोसिएट व्हायची टेंडन्सी असेल सेम, तर हा डिसोसिएट होऊन जेवढे OH मायनस प्रोड्यूस करणार सेम H प्लस आयन्स प्रोड्यूस करणार CH3COOH डिसोसिएट होऊन. हॅज number of H plus ions and OH minus ions in aqueous solution remains same, that aqueous solution will be neutral. Now let's derive equation for pH of such a salt solution. Okay, when such salt is added in aqueous solution, how to calculate pH of that solution?
So let's consider salt of weak acid HF and weak base NH4OH. First we will write dissociation reactions of HF and NH4OH. HF will dissociate into H plus F minus aqueous. Ka for such dissociation reaction is concentration of H plus ions into concentration of F minus ions divided by concentration of HF. From this equation we can write as concentration of H plus ions is equal to Ka into concentration of HF divided by concentration of F minus ions. Now write dissociation reaction of ammonium hydroxide, which is a weaker base, NH4OH aqueous will dissociate into NH4 plus aqueous plus OH minus aqueous, and dissociation constant, equilibrium constant for this dissociation is NH4 plus into OH minus divided by concentration of NH4OH. Now when HF reacts with NH4OH, the salt form is ammonium chloride, NH4F. So salt which is going to hydrolyzed is ammonium chloride, NH4F, which is a strong electrolyte. So this NH4F will undergo dissociation. NH4F aqueous will completely dissociate into NH4 plus aqueous plus F minus aqueous. If initial concentration of salt is C, when this salt completely dissolves in water, finally we have concentration of NH4 plus C and concentration of F minus C, because it is a strong electrolyte. जेवढा NH4F घेतलाय आतमध्ये कंप्लीट डिसोसिएट झाला NH4 मध्ये F मायनस मध्ये, तर जेवढं कॉन्सन्ट्रेशन होतं सुरुवातीला NH4Fचं सगळा तुटला, तर 1:1 मुळे तेवढंच कॉन्सन्ट्रेशन असेल NH4 प्लसचं, तेवढंच कॉन्सन्ट्रेशन असेल F मायनस आयनचं. तर आतमध्ये NH4 प्लस आणि F मायनस त्यांचं कॉन्सन्ट्रेशन आहे सध्या C आणि C, आणि आता हे दोन्ही आयन्स आहेत आतमध्ये होणार आहेत हायड्रोलाइज्ड, की वॉटरमधले OH मायनस काढून घेणारे NH4 प्लस and H plus ions are abstracted by F minus ions. So hydrolysis reaction can be written as NH4 plus aqueous ions and F minus aqueous ions. Both these ions react with H2O liquid to produce NH4 plus removes OH from H2 to form NH4OH aqueous, plus this F minus will react with H plus ions from water to form HF aqueous. It is called as hydrolysis reaction of ammonium chloride, which is a salt of weak acid and weak base. तो ये दोन्ही आयननी वॉटर बरोबर रिएक्शन केली, एक वीक बेस बनला, एक बनलं वीक ॲसिड. आणि NH4 प्लस आयनची हायड्रोलाइज व्हायची टेंडन्सी H आणि F मायनस आयनची हायड्रोलाइज व्हायची टेंडन्सी आपण म्हणणार आहे H, विच इज अ डिग्री ऑफ हायड्रोलिसिस. सो इनिशियली ज्या सॉल्ट आपण ॲड केला ह्यांचं कॉन्सन्ट्रेशन होता C, कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ वॉटर वी आर कन्सिडरिंग constant, and when equilibrium is attained in this hydrolysis reaction,
at equilibrium. Out of this C into H, NH4 plus moles will get hydrolyzed. So moles hydrolyzed is CH. H पण मोल्स हायड्रोलाइज होणार आहेत C इंटू H. तर शिल्लक किती राहणार आहेत अनहायड्रोलाइज्ड? C मायनस CH. मोल्स रिमेन अनहायड्रोलाइज्ड C मायनस CH. सगळी स्टायकियोमेट्री 1:1:1. याचे जर CH मोल हायड्रोलाइज झाले तर याचे पण किती मोल्स फॉर्म होणार आहेत? CH मोल. याचे CH मोल हायड्रोलाइज झाले तर याचे पण किती मोल हायड्रोलाइज फॉर्म होणार आहेत? CH मोल. तर याचं कॉन्सन्ट्रेशन असेल इक्विलिब्रियमला CH, याचं कॉन्सन्ट्रेशन इक्विलिब्रियमला असेल CH. नाउ लेट्स राइट द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टंट फॉर दिस हायड्रॉलिसिस रिएक्शन विच इज KH. KH is equal to equilibrium constant, concentration of NH4OH into concentration of HF divided by concentration of these ions, concentration of NH4 plus into concentration of F minus into concentration of H2O liquid, which is unity constant. Now we can write KH is equal to concentration of NH4OH and HF at equilibrium is same, CH. C into H divided by concentration of NH4 plus and F minus ions at equilibrium is also same. C into bracket 1 minus H, C into bracket 1 minus H. C gets cancelled out. KH is equal to H into H square divided by 1 minus H bracket square. When this H is very very small than 1 minus H is almost considered as 1. Therefore, this degree of hydrolysis constant KH is equal to H square, or we can write H is equal to square root of KH. H is equal to square root of KH. Now let's take a product of Ka, Kb and KH. Ka into Kb into KH, which is equal to concentration of H plus into concentration of F minus divided by concentration of HF into, for base, concentration of NH4 plus into concentration of OH minus divided by concentration of NH4OH into KH, concentration of NH4OH into HF divided by concentration of NH4 plus into F minus. Now cancel the HF gets cancelled with HF, NH4OH with NH4OH, NH4 plus ions, NH4 plus ions, F minus ions, F minus ions. This product Ka into Kb into KH is equal to concentration of H plus into concentration of OH minus ions, concentration of H plus into concentration of OH minus ion, which is equal to Kw. Ka into Kb into KH is equal to Kw. Or you can write KH is equal to Kw divided by Ka into Kb. KH is equal to Kw divided by K into Kb. Now we have to find out pH of this solution. pH of the solution, in order to calculate pH of the solution, we have to calculate concentration of H plus ions, and concentration of H plus ions is equal to Ka into concentration of HF divided by concentration of F minus. Now concentration of HF at equilibrium is C into H.
whereas concentration of F minus ions at equilibrium is C minus CH. It is a concentration of HF at equilibrium and concentration of its conjugate base is C minus CH. So this equation 1 will become equation 1 is concentration of H plus is equal to Ka value into concentration of HF divided by concentration of F minus. Concentration of H plus is equal to Ka into concentration of HF at equilibrium is C into H divided by concentration of F minus is C into bracket 1 minus H. We will ignore this 1 minus H term as 1 minus H is considered almost equal to 1. So concentration of H plus is equal to Ka into H. Ka into H. And from equation 2, it is equation 1 from equation 2. From equation 2, we can write as concentration of H plus ions is equal to Ka into H is square root of Kh. Square root of Kh. And Kh is equal to Kw divided by Ka into Kb. Concentration of H plus ions is equal to Ka into square root of Kw divided by Ka into Kb, which can be written as concentration of H plus ions is equal to square root of Kw into Ka divided by Kb. Now let's take log on both the sides of this equation. Log of concentration of H plus ions. Log of concentration of H plus ions is equal to 1/2 into bracket 1/2 into bracket log of Kw plus log of Ka minus log of Kb. Let's multiply by negative sign. Minus log of concentration of H plus ions is equal to 1/2 into bracket minus log of Kw plus minus log of Ka minus log of Kb. We multiplied both the sides of this equation by -1. Minus log of concentration of H plus ions is pH of solution, which is equal to 1/2 into bracket minus log of Kw is pKw plus minus log of Ka is pK value minus log of Kb is pKb value. So this expression gives pH of solution which is prepared by addition of salt of weak acid and weak base in aqueous solution. तर इथे करूयात आपण स्टॉप हायड्रॉलिसिस ऑफ सॉल्ट्स. इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल सी solubility product, then factors affecting the solubility of sparingly soluble salts and vapor solutions.